Halo teman-teman, lihat. Wih, mantap, mantap, mantap teman-teman, lihat nih. Kakak menemukan harta karun berlumpur lagi teman-teman. Wow, main apaan ya teman-teman, lihat nih. Nih, lumpurnya tebel banget ya teman-teman. Oke teman-teman, dibantu kakak itu membersihkan mainannya ya. Dan sambil belajar pun kalian bisa mengenal macam-macam mainan di sini ya teman-teman. Ayo kita masukkan semuanya. Wow, ini mainan apa nih teman-teman? Wih, lumpurnya warna apa teman-teman? Iya betul, warna kuning. Kalau yang ini, wah mainan apanya? Ini lumpurnya warna biru, betul. Kita lanjutkan lagi. Wah, ini sepertinya main pistol-pistolan ya teman-teman. Ini warna hijau. Wow, mantul. Wih, main apa nih teman-teman? Wow, warnanya warna kuning ya teman-teman. Iya, asik. Kita dapat mainan banyak nih. Wow, ini sepertinya main ikan-ikanan nih teman-teman. Warnanya warna pink. Wow, mantap. Kita ambil lagi. Wow, ini lihat teman-teman. Ini sepertinya seperti ikan. Warnanya warna kuning ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wah, mantap nih. Asik. Kita kumpulkan lagi. Wow, mainannya berlumpur banget ya teman-teman. Nih, warna biru nih teman-teman, lihat nih. Ya kan? Kita kumpulkan lagi. Wah, warna merah muda. Ini juga warna merah. Wih, tinggal satu lagi teman-teman. Wow, warna hijau. Oke teman-teman, kita cari air bersihnya. Wah, nih lihat teman-teman, kakak sudah menemukan air bersihnya. Ayo kita tebak-menebak ini mainan apa. Kita cuci dulu tapi ya teman-teman. Kita cuci yang ini dulu ya. Ayo kita cuci. Ini mainan apaan ya teman-teman? Apa kalian ada yang tahu ini mainan apaan? Wih, mantap teman-teman, lihat nih. Wow, ini adalah mainan kalajengking. Wih, mantul. Kita tentukan. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, ini apaan ya teman-teman? Kita kasih lagi. Ini bisa bersih. Waduh. Ih, warnanya merah nih teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wow, ternyata ini mainan kereta Thomas. Wih, asik. Kita dapat mainan kereta api warna merah dan warna hijau ya teman-teman. Ini ada warna putih juga tutupnya. Wow, mantap. Naik kereta api, tut, siapa hendak turun? Kita kumpulkan. Wow, kita ambil ini ya teman-teman. Wah, kita cuci lagi. Kita bisa bersih teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ternyata ini topeng Ultraman. Ih, mantap ini, mantap. Wow. Sekarang sudah bersih nih teman-teman. Kita taruh lagi. Kita ambil lagi ini. Nih, apa nih? Kita cuci dulu. Sampai bersih. Wow, lihat teman-teman. Wow, ternyata ini mainan ikan Nemo. Wih, mantul. Wow, sudah bersih ya teman-teman. Berwarna kuning. Wow, ada merah, kuning, dan ini dia bergaris warna putih ya teman-teman. Wow.
mantul. Kita ambil lagi. Wah, kita ambil ini teman-teman. Ini sepertinya mantis kecil teman-teman. Betul kan teman-teman. Ini adalah main pistol-pistolan. Wah, mantap. Kita kumpulkan lagi. Kita ambil lagi. Wow, ini nih teman-teman. Ini ya warna merah muda atau warna pink. Kita cuci dulu. Wah, ternyata dia berubah warna ya teman-teman. Warnanya jadi oranye teman-teman. Wow, ternyata ini mainan ikan marlin teman-teman. Wow, mantul. Wah, keren ya teman-teman. Kita kumpulkan, kita ambil lagi. Wow, ini nih kecil lagi. Lihat teman-teman, ternyata ini mainan pisang. Wow, warnanya kuning ya teman-teman. Wah, mungkin ini pisangnya sudah matang teman-teman. Mantap. Wow. Kita kumpulkan lagi, kita ambil lagi. Wih, apaan teman-teman? Wah, lihat teman-teman, ternyata ini mainan ikan pari. Keren. Wow, kita kumpulkan lagi. Wah, ini teman-teman. Wah, ternyata ini mainan ikan juga teman-teman. Wah, sepertinya ini mainan ikan bawah laut nih teman-teman. Lihat nih. Mantul. Kita kumpulkan lagi. Wih, masih ada nih. Apa ini teman-teman? Wow, dia mempunyai warna hijau teman-teman. Lihat nih. Wow, ternyata ini mainan ikan arwana. Wadidaw, mantul. Kita kumpulkan, kita ambil lagi. Wah, sepertinya ini masih mainan ikan-ikanan. Ya, betul teman-teman. Wih, mantap. Wah, masih ada 2 nih teman-teman. Kita isi lagi. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini mainan bintang laut. Wih, mantap. Yang punya warna pink ya teman-teman. Wow, keren. Tinggal satu lagi. Wih, main apa nih teman-teman? Kita cuci dulu. Wih, lihat teman-teman, ternyata ini mainan Horus. Wih, dia mempunyai taring tuh teman-teman, pandai banget ya. Wow, mantap. I have a pen. I have an apple. I have a pen. I have an apple. Kita kumpulkan. Wih, teman-teman, sekarang mainan kakak sudah bersih-bersihnya, sudah bagus-bagus nih. Dia sudah bersih dari lumpur. Terima kasih ya teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa ya, dukung channel kakak supaya kalian tidak ketinggalan dengan video terbaru dari kakak dengan cara like, subscribe. Oke teman-teman, sampai jumpa di video kakak berikutnya.